Hola, ¿cómo están? El día de hoy quiero contarles un cuento sobre la rabia. Se trata de una niñita que no comprendía ciertas situaciones que acontecían en el hogar y que solo con el amor de su familia se logró dar cuenta. El cuento se llama Como las tormentas. Ayer tuve un día revuelto como las tormentas. Cuando me desperté, tenía muchas ganas de prepararme un pan tostado con mantequilla. Seguro estaría delicioso. Cuando abrí el refrigerador, busqué, pero no había mantequilla. ¿Qué? ¿No hay mantequilla? Con lo que me apetecía comer un pan de mantequilla, ya no quiero desayunar. El calor subía por mi cuerpo, que empezaba a quemar. ¡Quiero mantequilla! Grité, lloré, pataleé. ¿Y sabes qué? Mantequilla no encontré. Mi mamá me abrazó, un masajito me dio y la rabia se fumó. Más tarde, cuando más ganas tenía de recortar, mi hermano estaba usando las tijeras. ¡Quiero mis tijeras ahora! Mi papá me dijo que podía hacer otra cosa mientras. ¿Otra cosa? Ni pensarlo. Quiero recortar. Grité, lloré y pataleé. ¿Y sabes qué? Por las tijeras esperé. Mi papá me invitó a pintar, me mostró cómo podía esperar. Un besito me dio y la rabia se fumó. Por la tarde hicimos algo especial. La abuela y yo salimos a recoger moras. Y tantas moras recogimos que pensábamos llegar a la casa a hacer un batido para tomar once. Iba a estar riquísimo. Cuando ya nos faltaba unas poquitas para recoger, se me cruzó una piedra y me caí. Tropecé y sin moras me quedé. Me sentía rabiosa como un volcán en erupción. ¡Quiero moras! Grité, lloré y pataleé. ¿Y sabes qué? La abuela me miró y empecé a recoger las moras. Cuando mis piernas pataleaban, ella con sus manos las paró. Unas palabras cariñosas me dedicó y la rabia se me fumó. Por la noche me estaba duchando y lo estaba pasando tan bien en la ducha. Trasvasaba agua en mis vasitos, jugaba con la espuma y estaba calentita. Cuanto más me divertía, mamá me dijo que era momento de salir para cenar. ¿Salir ahora? Quiero estar más rato en la bañera, grité enfadada. Quiero seguir en el agua, grité, lloré y pataleé. ¿Y sabes qué? Con la toalla me sequé. Mamá me acompañó envuelta en la toalla, me abrazó, me contó un chiste y la rabia se fumó. Hoy he tenido un día revuelto como las tormentas. ¿Y sabes qué? Cuando más lo necesitaba, sentí que pasara y pasara lo que pasara, mi familia igual me amaba. La rabia tengo que dejarla de lado. Tengo que aprender a pensar antes de enojarme y explotar casi como un volcán. Así que te dejo el desafío. Piensa bien antes de enojarte. Tu familia se puede poner triste, pero siempre va a estar ahí contigo para ayudarte y enseñarte. Chao, que estés muy bien, espero te haya gustado el cuento.